Sawa bwatani emie mone meronge tato kurwa ase oswabere bako koboko kiama kia UDA kurwa se bunge ya Nyaribari chache imeye kaunti ya Kisii bono ni goberu siri ase kiama ekyo na guchikwe bwaterania ase kiama kia ODM ni gobona bwatena ubate bire baguchiko musiro yokoliye kerogo kyobo jumbe kurwa se bunge ya Nyaribari chache kurwa se kiama kia ODM James Kenani asobo cholyo bonebole bosi mulikito Sara Nyarangi Ontita Noroboti rwa senchira yuboikirano. Oyo kurwanerera ekerogo kyobo jumbe Nyaribari chache kaunti ya Kisii omoske James Kenani kurwase kiama kia ODM nigo are nomogoko monene magega yokonyorogo sira kurwasa babwatani be kiama kia UDA abo bagetiga ekiama ekyo nakonganya gochia ODM wetania ababwatani emia yamo na 53 buna akwenekia omoske Kenani oyo baregania asenka yaye imeye bunge ya Nyaribari chache ninde no magoko monene yitukuri ari abo nyambirega ekero nanyorire abantu 180 banchire utubwatse kuri kiama kya kiama kya ODM abange babaruye kiama kya UDA kwanya no bali lakini bakire wake sabu warore nga isiko barenge tikabaira nenka takolera semara ati yababwatani abo mbarwa chisababu chiabo igoro yoko mosira Kenani nokunganya kwabo korwase kiama kya UDA team leader y'abantu emia yemo na 53 abantu barero nigo tuanganya kurwase omorengo bw'ikiama kya UDA kucha ase kiama kya ODM twabeka chinyonkonse cyoko mubwate si omosike Shairi Chanda wocha ase omosike James Kenani garase konya tore UDA etogoikase togoikonya tokorangerewo no batebunga bange raini omangana yogose kende ngeyo togotebu apart from ogoserwo nekero tokorigereri aba basipi bakobori chikura James Kenani na bwate record kurumaega biara akorire ngororekana bire tangible urase etama ya UDA tobwate si mweshimiwa wito Kenani ase ngenjo mweshimiwa Kenani amakora ayo kaniga korokinga na barachi gotokorana na magenderero no intu na basa tokonya olenge gokerigia ekeroge kyo kya Nyaribari chache George Morara nigo aenekia Rusia roro eliokomwa amagoro Kenani asoborai bwa magenderero na monchorelio kubwatekana ne rekodi yaye engia ekerogo kwa Nyaribari chache as member of parliament lakini ekaro yacho yokete kayomo elio kaamwanga tila step down to support mheshimiwa James Kenani na mange tuarigire tintene group yale kwa mwanga James Kenani to support ona kukobolia kwa Kenani gocha sekyombe kyobocholi nechimbebe IEBC igoro yomorobelio omanyuo amone nchira yekerero gose digital asabo igo abo lyobocholi bomolembe nobwekene si nero birete twake chikora chire maisomarore chikora chira areto molembe ntomanyete bintu bya digital ngora afelize tutageteya kamorachi uika moligi plan B chiri chinde cha manyo chitonalete chigo chalende chibwati echi Sara Nyarangi Ontita Ndizi TV.